Naimba, gumalim amin kapuso, empleyado ti Ebreko na tayo kalpasan na napaltupaltugan, iti sangwa mismo iti balayday iti tayo mabra. Detalye ni Bridget Mayo. Pasado alas 6 tay bigat, nagsasaruno aputok ti paltog tinangeg dagiti residente dito'y barangay Poblasyon Tayum Abra. Timet gayamen kalugaran daan ni Crescencio Tejero alias Sunny Boy nga empleyado ti Abreco tinapaltupaltugan. Basari ti investigasyon ti pulisya, iti mismo balkon ti balay ti biktima ti nakapasamakan ti pamaltog. Posible ang nagpwesto ti gunman iti sangwanan ti balay ti biktima. Mapanayan ti balkon ni na ma'am, mapan siguro ilad siguro ti adami ti ko, ada ti lord dati mapanakitain ti ma'am. And dagitoy suspect sina bimabada ti motor dalin plantugan na ma'am. Kuna dagiti residente, kalpasan ti putok, nakita dati gunman ang naka-jacket ti camouflage, ken nakakalugong ang nagtaray iti bangir ti kalsada, naglugan dayto iti motorsiklo a kulay red nga awanan ti plaka. Da nakalugan nga may isa, di may isa bimaba, di pakpak punana. Si maray mo di may sa ay naglag na nga nakigumlang ti paltog. Limugan da mo lang sa nagprasjay. Tama ti bala iti ulo ken bukot ti nakita dagiti pulis iti bagiti biktima na itaray iti ospital ngem pimusay. Naka-recover ti soko iti crime scene ti tallo a basyot ti bala. Balay talo ti na nabiro ko nga empty shells jay tapos may isang islag ti caliber 45 ma'am. Saan pailaing anang ti testimonya ti pamilya ti biktima, manarimaan pailaing ang may imbestigaran ti posible a motibo ti krimen.